Ad ɛeddiɣ ad nɣeɣ iman-iw. Ɛyiɣ deg ddunit. Aqerru icab arkulli. Imeḥraren. Tacmat n ddunit. Zzher ulac. Ad sen-d-aruɣ tabrat, ad sen-tt-id-ǧǧeɣ, ad ččeɣ les cachets. Ad ɛeddiɣ ad enregistriɣ asidi-agi, ad t-ǧǧeɣ i imawlan-iw, axaṭer niqal bɣiɣ ad sen-aruɣ tabrat uqbel ad mmteɣ. Mi tabrat wissen ma ad issinen ad tt-ɣren, ḥaca Kahina i yessnen ad tɣer ciṭuḥ, ahat ur tbeqqu ara ad sen-tt-id-tɣer. Ihi ad d-zwireɣ deg-m a yemma. Ur bɣiɣ ara ad tettruḍ fell-i. Ẓriɣ belli ad d-tkecmeḍ s axxam i yi-d-tafeḍ mmuteɣ. Ur ttru ara. Leɛmer i yi-teḥmileḍ deg ddunit-iw. Awa, xaṭi, xaṭi, ur ilaq ara ad d-iniɣ akka, neɣ ma ulac diɣen ad teḥzen meskint. Rǧu ad t-id-ɛiwdeɣ. Ad ɛeddiɣ ad tt-id-sseḍseɣ ciṭuḥ, akken xas mmuteɣ ur tettru ara, ad tefreḥ. Mama! Amek ihi, truḥeḍ ɣer Nna Xelluǧa, teḥkiḍ-as ddunit-im? Awah, awah. Ad tɣil d akellex i ttkellixeɣ. Amek ad d-tekcem s axxam, ad d-taf yelli-s temmut, après ad tesli i usidi, après ad d-teḍs, awah, xaṭi. Ilaq lḥaǧa sérieux, sérieux. Rǧu kan. Ad s-ǧǧeɣ qbel un message i Kahina, après ad d-mmektiɣ d acu ara s-iniɣ i yemma. Lɛeslama-m a Kahina. Twalaḍ, mmuteɣ, lameɛna mazal-iyi daxel lemri. Ssarameɣ ad tferḥeḍ a weltma. Ssarameɣ xas akka ulac-iyi ad yeɛmer umkan-iw, ad tɛemreḍ kemmini, a tiɣirdemt. Tezgiḍ tɛeddaḍ deg ubrid-iw. Yemma d kemm i tḥemmel, gma-tneɣ d kemm i iḥemmel. Meɛna maɛlic, semmaḥeɣ-am. Mi mačči fell-am i nɣiɣ iman-iw, ah, xaṭi, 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 xaṭi. Ur tufiḍ d acu i yi-txedmeḍ, kemmini lukan i yi-txedmeḍ lḥaǧa, yeshel ad kem-ṭṭfeɣ kan akka ad temmteḍ imir imir. Nɣiɣ iman-iw axaṭer ɛyiɣ deg ddunit. Ayen ɛyiɣ. Kul ass nessaram, nettaḍsa. Nettɣilli ad d-yas wayen yessefraḥen, taggara ulac. Iḥqa, uqbel ad fakeɣ, atan ǧǧiɣ-am ciṭuḥ n qelb lluz, atan ad tafeḍ seg umeṭreḥ. La cuisse am d-iniɣ ṣṣeḥ, la cuisse poulet ur m-ǧǧiɣ ara, ččiɣ-tt, ḥemmleɣ-tt aṭas, aṭas. Ma d qelb lluz ǧǧiɣ-am ciṭuḥ annect-a atan. Ɣur-m am tfiq yemma, ddem-it-id ečč-it. Niɣ. Siwḍeɣ-t akk sslam i xwali. Ini-as ur ttrut ara fell-i. Ǧǧiɣ-awen lehna ar yiwwas. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Ɛeddiɣ ad ččeɣ armoire les cachets. Malika! A Mali! Malika, kker! Ur ẓriɣ ara acu akka tt-yuɣen teqcict-agi. Atan tegguma ad tekker deg wusu. A Kahina! Mali! Malika! Kker fell-am! Kker ah! Rǧu, ɛyiɣ, ad kkreɣ. Ur mmuteɣ ara. A sidi-nni! Ula d lqecc-is akk rwin, ur texdim taxxamt-is, ur texdim. D acu-t wagi? Inu, awi-t-id usidi-nni, awi-t-id, inu, inu. D tameddakelt-iw i yi-t-id-yefkan. Ad waliɣ lfilm n Grandizer. Ala kemm i ixuṣṣen.